todong mukha mo. Ano tayo? Naka-wheelchair. Tara! Hello. Paul, kunin natin yung bike. Go! Paul! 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 Kunin natin yung bike ko. Tara. Tayo na nga lang. Oh. Under. Under. Bu- Papa. Kala may uwak ko. Sander! Sander! Wa! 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 Ah! Ya! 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 Tara dyan, kunin natin para matutuwa na. Hindi naman natutuwa sa mukha niyo. Gamit na bike. Tara dyan, sakay. Tutulak kita. Tara. Asan yung mga picture ng kapatid mo?